Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna uvin, tunin jong igamsung thilsoh ho abanbanin hin seikit u hitin, gamdang mundang ho hi chomkhat ana ngakit phot u hitin, igamsung u sosan dan ahilouleh igamsung boina ho hi tuletua hi mipi hin ingaikhoh uva kum 3 lang hung lhing ta a, ipohnat nau hi sang ding hitam ti ahile, ahung sot dungjuia hi iheipang deudeu uvin, igamsung inamsung boina ngaikhoh lou mi tampi ium nalai uve ti jong hi mudoh thei in aumin, ichim u hitam ahilou vaile, hiche hi ichung uva lhung ding mong ahi ti tobanga hi igel u hitam, khatna hi aum tan, hijeh chun tunin jong igamsung inamsung boina ho hi gasei u hitin, tunia jong chu mi thum, tahchapa ni le tahchanu khat ana mollimna chunga CoTU makaina a Martyr Cemetery a jong hi vuilimna kin aumin, vuilimna kin um masanga jong chu coffin rally ti ho jong hi ana bol uve ti ho jong hi mu ahin, chule tuletua jong hi Manipur gamkai sunga thingnoi suhmangna ding le thingnoi suhchimitna dinga hi CRPF ho ahung kitollut tauve ti ahin, masanga jong CRPF ana um nai, ahinla CRPF lah a jong hi commando ho um ahi. Hiche commando ho chu gamlah a thingnoi kap ding mong mong a training kipe, atuma training kipe ho, hiche ho chu kiseina ahin, hiche ho hi battalion ni hung kitollut ding ahi ti ahin, battalion khat hi Assam gama kona um ho hi ahung kitollut tauvin, battalion khat vang hi West Bengal a kona hung diu ahin, hijeh chun amaho vang hi phat chomkhat hung lut nalai ding ahi ti ho jong hi mu ahin, hiche chungchang ho hin sei u hitin, mipin iti pan ilah uva, igam inam gentheina ho hi i ati le isuhlhap thei diu ham, tunia Kuki chate iti pan ilah khom uva, idin khom diu ham ti pa hi ingai poimo angai ti hi kaseidoh nomin, tuni 6 June 2026 ahitan, hiche lang side a kajih pa iga ve leu chun Kuki chaten igam inam boina ngaikhohna tahtah akinei poi ti hi kisei ahin, ajeh chu tunia Kangpokpi District Kuki chate ichan ham khat a genthei toh jongle, Lamka District langa function jat jat kinei, sports jat jat kinei, ahilou vaile Lamka langa itobanga boina um jongle, Sadar Hills gamkai langin golnop kinei a, ahilou vaile function kinei a, Moreh lang, Tengnoupal lang hon kihetpi lou ti ho tobang. Hiche ivetna hile masanga patna kana lhangsap tan, Kuki chate ikilungtoh theina diu le Kuki chate idam theina diu, Kuki chate ikivenbit theina diuva apoimo pen chu, tuletua Europe gamkai sunga kivaipohna NATO kiti tobang type khu inam sung uva hi isem u angai tia jong hi kana hahsei ahin, Kuki cha khat ahin tohkhah u jongle hiche tongkha ho loi chu Kuki pumpi ipan uva, alethuhna khat ibol diu, ahiloule donbutna khat inei diu ahin, ahinla hiche chu ibol pouvin. Tunia jong hi Kuki chate ithi tengule ana lhase hih in tia ikilhamon uva, ahiloule ikilhahdoh pau. Hiche tilouva hi Kuki chaten sei ding ihe pouvin, bol thei dang jong inei dih pouvin, tunia jong thalchoi ijat ham khat i um uve. Eiho chunga ihahem uvin, eiho chunga ihat uvin, imelma chung uva hi khut ilha ding tengle kalamkai pau ti hi imin phah jiuvin. Ahinla, eiho chunga khut lhah ding tengle koima lamkai aumpon, koima order angaipon, kibol jing ahi. Ahinla, hiche ho ibol ding dol ahung hi tengle, thil hi adan dan a hi, hiche lang side na order kimu lou, hiche lang side na khuti khati ti pa isei uvin, hiche ho isei sang uvin, tunia hi idinkhom phat u ahitai kanam mite ho. Kum 3 jen iboi tauvin, nangma operation, keima operation ibol tahtah jeh uva jong hi mi noise ichan u ahi. Janhi a inam imi isa, imelman deilou bol a eibolpeh na chunga, imelma ho kampau chu ivetna hile jachat aumin. Eiho thalchoi ho le thalchoi ho kikapto a eingoh theina pa chu khatna i umlou jeh uva, hiche ho jong chu ngohna ichan thei u ahi. Na, aseina uva chu KLA le KNF kikapton, hichena a chu khomi ho jong nakitha uva ahibouve, keiho kajao pouve ti. Eihon video ga kilhadoh kit nalai na, thal ikapna uva chu koi kikap lih ham. Amaho mi khat beh ni thum beh chu, alol kitan hen lang hiche ho koi mi ham ti, aphotchetna khat kinei hen lang ile vang chu thu chom khat ahin, hiche jong chu um talou ahin, ahinla ithal kapna ho video jat jat ihin bol jeh u chun, eiho le eiho kithatna, eiho le eiho kikapto dan a chu thu ahung leng tan ahile. Hichea jong chu imacha akisei thei kit tapon, ahipoi, akhuti, akhati ti chu kisei nai. Hijongle mihem mitmu dinga chu, apao helou ho dinga chu, a video a kona chu evidence type ma chu hung umdoh ahitan. Hijeh chun phamo akisa lheh jengin, kanam mite ho tunin eiho jong khat sehseh a um leu hen. Janhia eingohna ho, amaho group, amaho group ti pa chu umlou ding ahin. Khat sehseh a chu kium hen lang hile, tunia ikinahpi diu chu imelma tilouva, eiho sunga kinahpi ding jong umlou ding ahi ti pa chu neocha iga seisao jep tauvin, tuhin i topic uva hung lut leu hen. Tunia jong chu Manipur gamkai sunga CRPF ho ahung lut tauvin, battalion khat hi Assam gam sunga kona ahung kitol lut tauvin, Manipur gamkai sunga thingnoi ho suhchimitna ding le thingnoi ho hat jeh a Manipur gamkai sunga hi chamna um theilou ahi ti pa hi tuni chan geiya Center in study abol dungjui le Meitei hon planning ana bol pau chu tua hi abanban a hung chal hi chu. Ihet doh lou maithei u ahin mi tampin, iga gel uva chu Manipur gamsung boi jeh a, CRPF commando ho hung kisol lut ahi. Hiche ho hin tua hi gamsunga boina ho ahin suhthip ding ahi ti hi milham lunggel khat na chu igel diu ahi. Ahinla hiche chu ahipon tua hi Manipur boina hi thingnoi tam jeh ahilouleh thingnoi ho jeh a Manipur boi ahipon. Manipur boina hi masanga patna gal ahung boi tila jong, eiho nam sung langa jong leader hon jong aseitan, ahilouva ahile YouTuber jat chom chom in jong, ana samphong tauvin. Hiche Manipur boina hi gam kichu jeh, gam dei jeh a kinahna um ahi. Meitei ho agamsung uva kitih phat uva, Kuki chate gamsung lahna dinga tohgon ahin nei u. Hiche tohgon anei pau chu lhangphonga alah theilou jeh uva chu alah theina diuva ST status a chu lut ding. Hichea hi akilut tengle amaho jong ST, eiho jong ST ahi tengle, eihon jong amaho gam kicho thei intin, amaho gam abanban a kilahpeh thei intin, Manipur gam a kona jong kinodoh thei nante ti hi tohgon anei u ahin, ahinla hiche chu Kuki chaten ihin het phat uva rally ibol uva ahile, amaho chu alungtup pau, a point tah itoh khah jeh uva chu, ichan ham khat a na lunghang uva ijeh a chu, galpi hung soh ahin, ahinla, alangkhat langa, Tangkhul mingol ho, Milong mingol ho hi, ana kinungkhin uva, tunia Meitei hon, amaho mamai, amanchah u ahin, ahinla, avel avel a kaseitan, amaho le amaho jong hung kiboi diu ahi. Meitei le Tangkhul jong hung kicham dih dih lou diu ahi. Tangkhul in kagam ati ding, Meitei in, Kangleipak ati ding, kagam ahi ati ding, hung kina lhon thotho ding ahi. Ahinla, tu le tu a vang hi, eiho hi alang alanga hi gal nei tobanga um ihiuvin. Hichea a jong hi avel avel a sei dinga chu, inam lamkai ho vaihop dih lou jeh ahilouleh eihon tunia phat ihol val jeh uva min einoise ahin. Tunia eikichatna diu, min eingoh theilouna ding. Tunia social media a mi khat mi ni, video hung kikap ma, Kuki chate nangho toh nangho hiti nahiuve, khuti nahiuve, hui thu sak thu eiti theina lai pau hi ingaito ahile, nam khat, jat dang khat in, mi khat in deilou hoa ihin hou bang hi jachat umtah, achunga jong action kila theilou ahi. Hiche ho chu ahi bouvin i boinau hi. Nam sunga kiboina jat chom chom ahipon. Gam kichu jeh a hung boi ahin. Ahinla tua hi CRPF ho hung lut ho jong hin phatetah a vetlhahna, security chungchang, ipi jeh a boina um ham, ipi jeh a tuni chan geiya Manipur boina hi thip thei lou ham ti pa hi CRPF pa jong hin phatetah a vetchilna anei ahin. Hiche CRPF ho jong hi angol ahipouvin, mipil ngen ahiuvin, tunia jong chu Manipur Governor pa hin security chungchang ijakai hi ama vetkolna noiya um ahi jeh chun, CRPF leader pa holoi hi gache uva, hita chu Manipur Governor pa toh jong hin aga kimuto uvin, Manipur gam ahung boi til a pat a tuni chan geiya security dinmun itobang ham, iti pan lah ding ham, koi thingnoi mi in pan alah a, koi thingnoi mi in pan alah lou ham ti ho jong hi phatetah a dohchenna anei uva, hita chu study phatetah a bol ahitan, hiche jou teng le bou chun amaho hin pan ahin lah diu ahin, itobang power ahin peh diu ham ti vang chu seithei ahi naipon. Hijongle tu le tu a commando hung lut ho hin phatetah a Manipur gamsung boina le hiche lai area a hi koi community cheng a, hiche va koi community cheng ham ti ho hi phatetah in study ahin bol pan tauve ti ho jong chu mu ahin, hiche tu le tu a Cobra Commando hung lut ho hi amahon tohgon anei pau hi ahile, tu a go monsoon ahung lhun tokah a hi agangthei lam pen a, atou touna diuva hi tousah ding, amaho um umna dinga umdohsah ding ti hi tohgon anei uve ti hi mu ahin, tu le tu a hi thinglhang a hung um diu ham, phaicham a hung um diu ham, ahiloule buffer zone lah a hung kigol diu ham, hoilai lah a hung kigol diu ham ti vang seithei ahipon. Hijeh chun Kuki chate ichih thei u angaiyin, Center Force ho hi min Kuki chate toh apangkhom e tia ngohna abol man a, eiho langa pang dan a igel uva, igamsung uva, imoh lut sahsah u jong hi eiho lhahsamna khat ahi. Tunia Tangkhul ho kiphinna khu aphatna pha ahin, agamsung u khu survey bol got uva, hetdoh dinga got uva ahile, amahon asei u khu, nangho nahung u le gal aboi e, nangho nahung teng u le attack um ji ahi, tia khu narrative khat akisem uva, agamsung uva khu sepai momo alutsah lou, tunia Assam Rifle ho abolna bang chu ivetna ahile, hiche hi nangho gam ahipoi, hiche keiho gam ahi, tia alhangsap jeng u chu, aban le hiche India ahipoi, hiche Nagaland ahi, tia Naga ho gam ahi, tia alhangsap u chu. Hiche tobanga khu abol uva, sepai nasan jong alutsah lou le, sepai in jong sei ding ahet lou chu. Hita chu kiphinna inei ngam u ngai ahi. Tunia eihon, keiho India kahiuve hiti khati tia, amaho phatna ding jeng bou center seisei ngai uva, state thu seisei ngai uva, mi thusei jouse ipom jeh uva jong hi Kuki chate ilhahsamna khat u ahin, hijeh chun kiveng phau tin, mabana pan ilah ding dan u le Cobra ho itobanga tohgon ahin nei diu ham tina chunga jong strategy phatetah a ikisem uva, pan ilah phat u ahi ti jong hi kaseidoh nomin, janhi kithana chungchanga jong chu tunia chu CoTU lamkai ho panlahna jalin cemetery a vuilemna kin ho, Martyr Cemetery a jong hi galhang ho kivuina muna hi vuilemna kin ana nei uvin, coffin rally ho jong ana nei uve ti ho jong chu mu ahin, ja um lheh jengin aban le thil umdan ho, thil kibol ho, hiche ho hi ivetna hile tunia CoTU ho vaihop dan le CoTU ho lamkai dan, mipin kitosot dan ho chu ivetna hile lainat nat aumin, pachat jong aumin. Ahinla alangkhat langa kasei banga chu Kuki chaten igam inam boina hahsatna ho hi pohnatna tahtah inei naipouve. Hiche khat langa hiche tobanga igam inam in genthei hahsatna kithoh a, neh le chah hoilai a kona hung lut ding ham, gal iti do ding ham tia kisah boi lai a, langkhat langa nomtah a function mang loi jong kium kit ahin, hiche ho hi phamo kisa lheh jengin, imelma ho hi veleu chun jani masa dunga training ahin bol uva tunia action kimu peipei jeng ahin. Hiche tobang hi tunia inampin jong ichepi lou uva ahile, i nam hi mi noise, mi japi i chan kha diu hi kichat um tah ahi ti hi ka seidoh nom in, eiho mi 14 a kiman in, eihon tuni chan gei a hichi tobanga kiphin ho jong kibol ngam louva ki um ahin, ahinla hichea i melma ho ga ve leu chun, Namdilong langa jong hi National Highway 2 hi block abol uvin, tuni chan gei a jong kiphinna abol uve ti chu. Hichi thilsoh hi 13 May a thilsoh ahi ta chu. Ahivanga, amaho langa chu mi ijat ham khat kilhadoh a, eiho lang jong kilhadoh a, ahinla amaho langa mi gup kitang den a, eiho langa mi 14 chu. Hichi mi gup kitang ho jong eihon direct a i phone tau chu, ka het tapouve, keihon nangho mi chu ka man pouve tia jong kiseipi ta chu. Ahivanga tuni a kiphin uva, hita hi mi gup i khatna jal a mi gup kimu lou jeh a jong hi, a nam pumpin, a umna mun tin uva kiphinna abol u chu. Na, mun tina kiphinna abol u chu. Hichea hi tua Manipur gamsunga Kacha Naga ho, Naga mina kiloikhom ho hi ve leu chun, a thipnau um talou pi chu, mun tina abol u chu. Na, mun tina abol u chu. Ahivanga eiho Kuki chate mi 14 hichea kiman ho hi, hichi lhadohna dinga eihon ichan gei a pan i lah tauvam. Nikhat rally i cheu chu kichai jeng hilou ham. Ahilouleh Kuki Inpi in ni ijat ham khat economic blockade, total shutdown abol a, highway akha a chu i lungkim u hitam. Ahileh hichea chu lolhinna i mu tauvam. Kimu dih lou ahi. Ahivanga chu eiho hi Kuki chate lunggel kidanna tah khat chu adang ahipon, tupgilna kinei lou ahi. Thil khat hi bol dinga lom ahi tile i bol uva, i bol chai uleh kichai jeng, hichi i bol pau chu i lolhing uvam, i lolhing lou ham ti jong hi kidon kit talou. Hita chu khatvei i bolna ahileh, kichai tai ti banga i ngah pau vang hi phamo akisan. Hijeh chun thil khat hi i bol ahileh, i lolhin tokah a, kinga lou hela, i chepi diu khat pa vang hi kideisah ahi ti hi tunia ka seinom in, abul a i hung genthei tilouva, 2023 lah a chu nasatah a kiphinna i hin nei uva, mi tampin separate administration tia kilhangsap ahin, ahung sot phat na ka tahsan tapoi tia kihai gam kit ta chu, hichi tobang i hi bou chu eiho hi. Na, thil khat i tahsan tah khat jong chu, tup kit a i hin tup uva, kitup jong kitup sot thei lou, hita chu kitahsan lou a kidalha kit pei jeng chu. Hichi tobanga chu tunia amaho mi gup sanga jong hi, mi 14 hi ale ni a tamjo ahin, ahinla eiho hin, tunia ipi boldoh tauvam. Ahilouleh, mi ijat i che uva, tunia Taphou kho a, genthei hahsa ho i ga kithopi tauvam. Ni ijat a inko, anu, apa, acha, ijat ham khat kiman, mi 14 kiman ho, i ga lhamon kha tauvam. Nikhat a an neh ding jong i ga pe kha tauvam. Nikhat bubel a son diu, anchang jong i ga pe kha tauvam. I kingainat lou dan dan u hi Kuki chate. Hijeh a hi ka sei ahi. Tunia, hichi mi 14 kiman ho chu nasatah a genthei a thoh u chu. Aning langkhat langa kho hepha louva, Kangpokpi dunga nomtah a kichem loi um kit. Na, ahilouva ahile Lamka sunga program function jat chom chom manga, boina jat chom chom a boi loi ki um kit chu. Hichi chu eiho i boina ho hi. I nam sung u min neo khat ahin toh kha ahile, i nam pumpi kiling thei le vang hi, nampi dei le tup ahi ti chu i ga sei be kit u ahin, tunia jong i melma hovin pan alah dan ho hi ga ve leu chun. Hita hi Meitei le tua Tangkhul ho, Milong ho, ahiuvin na, Naga mina kiloikhom ho ti tau te chi Naga, Naga i tiu jongle, i kikham kham uvin kei vang chu kham lou ding, amaho kiminvona dungjui a i sei ding, Nagaland hon amaho chu Naga ahipoi tia i nodoh ding pa joh hi kingah lel ahi. Hichi Nagaland ho apan ahile, eiho i sopi teu Mizoram jong pang thei ahi. Hichi ahung pan teng le eiho dinga chu chance hoi jo kit chu. Na, chance hung hoi jo ka tina chu state tampi ahung boi teng le i boinau chu hung sang di chu, tua hi i boinau hi seikham hi nailou chu. seikham ahilou jeh a hi, eihon jong kinahsah lou, eiho jong ki serious lou, aban le Indian government nasan gei jong serious lou chu kei chun ahithei ahile akiloikhom uva, akimin vovo nauva hi sei jeng ding. Hichea chu adih adihlou pa chu amahon hin kisuhchen tauvinte. Aban le hiche boina chu ahung let teng le, hiche teng le chun ithilthum pau hi hung nai jonte kati nom ta chu. Meitei le Naga kithokhom a hi, tua hi propaganda, social media a hi pangkhom uva. Account ijat ham khat aban neo chu. Kei a jong tua hi, ka X account hi suspend kibol chu. Request chu kibol a, ahivanga amaho hin iti chan ahin lah diu ham vang kihepon. Kei a jong tua hi suspend ahin, imacha ka post thei pon, imacha ka bol thei tapon. Tweet kibol ho, mun tina, viral hon. Hita chu X viral hon jong. Hiche bol ding ahi ti ho jong chu kibol thei talou tua hi. Hapta ijat ham khat sung hi ka account suspend jeh a hi imacha kipost thei talou ahin. Hita hi kium ahin. Hiche tobanga chu min pan ala ahin. Eiho nam sunga hi ivetna hile khat le khat jong kitoh lou. Khat in hiche bol o tile cheng khat jong isenna ding jong hilou, imanna ding jong cheng khat jong umlou ahivanga chu kibol nomlou ki-engse chu. Subscribe hin bol o tina san gei jong chu eiho chu, hiche lai gam mei mei a chu, in-kal kichoi jeng ding le kilomna. Mi video khat chu like iga bol ahile ama sanga chu ei chu kineo jeng dinga hi kigel a, imacha kibol nomlou chu eiho ahi. Hiche tobanga chu thangsetna, engsetna, lungthim se hi isung uva, Satan lunggel pa hi isung uva hat nalai chu. Hijeh a chu tuni a jong hi veleu chun mi pandan le ei pandan hi kikhetna hi. Tuni a hichea pang ho hin aseinauva hi eiho le eiho kithatna asei u chu. KLA hon le KNFP ho kikapto, amaho kikapto jeh a, khosunga kikapto jeh uva chu milham ho thi dan ahi asei u chu. Hiche narrative chu apei uva tua hi muntina alhangsap u chu. Hiche kah lah a chu eiho mi ho jong gajao kit u hi chu hichea hi. Jachat aum ji dan chu. Eiho Kuki chate jong, Kuki pomlou ho jong, hichea hi gajao kit u hi chu. Mi ijat ham khat gajao chu. Amin vang in seidoh pong katin, phat khat le aseidoh ni hung um nan tin. Ahivanga eiho Kuki chaten ingoh u chu ahile hiche thilsoh hi NSCN-IM le ZUF-K ho kithokhom a Kuki chate attack abol u ahi ti chu, hiche chu thudih ahin, ahinla tua hi social media, online a, media war a hi, Meitei le Naga ho hin ajat jat abol uva, hita chu Kuki chate mona dinga hi, narrative asem uva, hiche lah a chu hiche flag mangcha ho hin asupport kit uva, tua hi ajat jat abol kit u hi. Hiche ho jong hi jachat um tah ahi. Eiho le eiho ikitoh lou dan u le, eiho boina ho serious tah a ilah lou dan pau hi ivetna hile, tuni a hi Kuki i athi ahile, Kuki kahipoi ti ho jong hing dih dih lou diu chu, Lamjathang ho tobang na. Ahilouva ahile tuni a Kuki dih a panga organization ijat ham khat um ho jong hing dih lou diu chu. Amahon hing inte tiu hi a. Kuki ahat lai chan a chu amaho jong hing ding. Kuki ahung kichai ni ni le amaho jong kichai diu chu. Hiche ihet u ngai chu. Aban le, jan hi a hiche imelma hovin news jat jat na thudih lou tah a ahin so uva, KNFP le KLA ho kikaptona a, hita chu milham ho thi ahi, tia ana minvo ahilou le, a mun jong chu dihlou tah tah ahi, hichea leivon ati ho bang hi ivet ahile, hoilai ham leivon na. Hiche ho tobang hi, ana so ahin, hiche chungchang a ngohna ana bol u KLA le KNFP a kikaptoi tia ngohna ana bol ho jong chu tuni a chu KNF hon phatetah a donbutna ahin bol uva, suhthengna ahin bol chu hichea hi na. Suhthengna ahin bolnauva amahon asei u chu ahile, hiche tobang a ngohna kibol a, thudih lou tah, evidence umlou tah a, misinformation, kilhangsap hi KNFP in serious tah in akila in, hiche chungchang kikhol ding ahin, hiche chungchang a panla ho nom nasah lou diu ahi, ti hi chu. Na, athu, achomlam thei pen a iga sei u hi chu. Ahivanga amahon saupi a ajih uvin, ahoi langa ajih u ahin. tuni a ken kahin sei pa chu, ahoilou langa kahin sei ta chu. Direct a kasei tina ahi chu. Na, hiche tobanga dihlou tah a KNF ngohna kibol a, thu evidence imacha umlouva, thu dihlou tah a mipi kilhangsap hi ahung kikhol ding, phatetah a kikhol ding, kikholdoh teng le mo aman akipoh ding ahi. Eiho pao ta chu hiche chu na, direct a kahin sei chu. Hiche chan chu chomcha a iga hilchet thei u ahin. Aban le, Kuki Inpi in tuni a chu lekha khat ahin so kit in. Hiche lekha ahin so kit na a chu ipi asei tam tile, jan hi a hichea NSCN GPRN hon thuso ahin bolnauva, Kuki Inpi in thudihlou tahtah ahin so in, aban le mipi kholchen lou hela, evidence umlou hela, ngohna abol le hiti khati tia ana sei pa chu, hi tuni a chu Kuki Inpi in phatetah a donbutna ahin nei kit na, hitia a base umlou hela, information dihlou tahtah a Kuki Inpi ngohna kibol hi keihon kapom thei pouve ti. Alangkhat a chu press a tua hi gal um chu na, press a gal bol phat hitalou hi kanam mite ho. Hiche tobanga PR a gal bol ho hi mi joulel ahi ti hi avel avel a kasei ahin, mi ijo lou teng le mi demna ding kibol chu. Mi sanga ihung chungnun teng le hin, ei joulel ho chun demna abol chu. Nale, hiche chu ahin, hijeh chun ahithei ahile PR so ngau tin, PR sanga practical tah a panlau hitin, imi isa, igam inam venbit theina dinga Kuki chaten ipi ibol thei u ham. Hiche pa joh hi ingaito ngai ahitai ti chu kaseidoh nomin. Aban le, tuni a chu KNO hon jong thusoh khat ahin bol uvin. Hiche chungchang kana seinom lou ahin, mi tampin hin seina tina chunga jong kana seilou ahin, ahinla, tuni a amaho hin hiche tobanga suhthenna ho ahin bol uva, lekha ahin so tah jeh uvin, neocha gasei leu hen. Achesa na nisim 4 ni June 4, 2026 ni a chu information dihlou tah a, eiho le eiho sungkah a information ana kipe jeh a chu, hichea USRA mi thum ana kiman e ti hi chu. Mi thum ana kiman in, hiche akiman ho a kona chu thal hiche hiche akiman doh e ti. Hoitah a hung kiso chu. Hiche hung kiso ho chu muntin a hung kithethang ahile, tuni a KNO hon lekha ahin so nauva chu dihlou tah a kibol a, ahilou le KNO thum akiman in, amaho a kona thal ijat jat ham khat akiman doh e ti ho hi jou thu ahin, chule hichea kiman doh ho jong gangtah in imacha amat doh lou jeh uvin alhadoh tauve. Ahinla, social media dunga kithe dan dungjuia chu, hiche mi thum amat ho jong chu ana pomang tauve, sepai hon aman tauvin, ana pomang tauve tia jong hi thu ana the uvin hiche adih poi ti hi chu. Dih hi chu hiche. Atheng tah a sei dinga chu. Amaho joh in tunia KNO hon ahet khel jeh uva joh hiche tobang thu asei u ahin. Mipin ana lhangsap le mipin social media ana tahdoh chu ahile, hichea ahin tahdoh dungjui uva chu ana tahdoh uva. Aban le a camp u ati le hen, CNC pa in a agamat doh uva kona chu Center Force hon amat uva, ana pohdoh tau chu la. Hiche pa chu kisei ahin, ahinla tunia hi, hiche langa KNO in clarification abol ham ahilou le ipi aseina ham, hiche ahin so pa vang hi iti sei ding ham, jachat mana thusei type dan a ho kigelin, adih tah a sei dinga chu social media hung kithe joh chu dih ahi. Social media a kithe dan chu ahile, aga bulu nauva kona chu sepai hon ana pohdoh uva, hita chu police khut a ana het nu ti ding ham, ahilou le hiche amatna mun uva kona chu ana pohdoh uva, interrogation ahin bol uva, hita chu imacha amat doh lou phat uva vang chu ahin lhadoh u ahi nai. Ahinla ana podoh uve hiti e khati e ti pa chu apohdoh u ahi nai ti pa chu mipi i confuse louna diuva isei u ahin, thil hi adih hihen, adih lou hihen, mipi hi adih pa hi isei chet uva, iheitoh u ngai ahi. Khuti louva, thil hi adih ahi nai, ahilou le adih lou ahi, ahilou le hiche sei ing katin mipi pui seng e ti, hiche lunggel nei a imacha kisei ahipon. Hijeh chun KNO hon jong ahithei ahile, adih pa chu isei u ngai ahi. hichea thal akimatdoh pa jong chu mi jouse evidence mu a, thu ikhat ahin, ahithei ahile chun, hiche ho hi mipi hetlou ding itiuva, ahilouleh, mipi het dinga so ding itiuleh, mipi ihetsah lou diu, hita chu, news ho joh hi ipeh diu ahin, hita hi eiho le eiho ihung kithethang uva ahile, thil hi boi um ji, mi khenkhat hi lungboi ji ahin, hijeh chun, hiche tobang ho hi athengtah a sei dinga chu sei jong seithang lou ding, eiho le eiho kijumso, eiho le eiho hita chu kijoh tobang ihi jeh uvin, ahithei ahile hiche ho hi bol louva jong pha jo ahi ti chu iga phon u ahin, eiho hi igam inam ngailu tahtah ihi pouve, ipona tahtah pouve ti kasei nomna pen jong chu, hichea jong hi ga ve leu chun, Manipur government noiya natohna neocha hung kihong chu, hiche jong chu, alen ho jong hilou, hita multitasking ho vel na, driver ti ho vel, ahilouleh sweeper ti ho vel, in thih ding ti ho po, chahom ding, cha-om ding ti ho po. Hiche ho nasan gei jong tunia, eiho hi inam sung uva ilhangsap uvin, mipi tampin tunia MLA ho i-oimo chu. Na, MLA ho i-oimo katile, MLA hon Manipur government ajop jeh a mipi kilunghang chu. Ahile hiche tobanga driver ho po, ahilouleh in thih ding ho po, mun phit ding ho po, Manipur government noiya natohna ahung kihol jongle, a-oimo ho chu gakilhailut chu. Hichea hin ijat akisang dem, 10,000 jong, lhinglou maithei chu a salary. Ahile tunia i MLA oimo ho chu alakh tel alou hi chu. Hiche chu koi ham, na oimo thei ding na. Nang bon 5,000 ho, 6,000 ho lhalo a, na-oh thei ahile MLA in lakh khat val hi chu la. Hiche chu na ngaito ngai ahi. Hijeh a chu kasei ahi. Inam sung uva hi thu kasei thei nai ti ahi. Imo penpen uvin ahinla igam inam ngailu tahtah impouve. Tunia hi igam inam ngailu tahtah leu hen. Tunia hiche tobang lekha hung kisun a Manipur kijihna jouse hi adihtah a chu Kuki chate chenna gam sunga min jong min phah talou ding aban le hiche tobang thuchang kijih ho jong hi igam sung uva um dinga jong kilom talou ahi. Na, igenthei ihahsat dan pau ve leu chun. Tuni chan geiya, anam, inam igam ngailu lou hon vang nahet them lou diu ahi. Igam inam a dinga pohnatna nei tahtah, igam inam zalenna ding dei tahtah, tunia hiche sweeper driver ho maimai hilouva, igam inam sung uva, mi ijat ham khat aching athem, natohna ding mu jou louva, genthei tah a um ho, hiche makho ding mu thei ho chun, tunia hi ipohnat diu ahi. Na, ken jong kapohnat ahi. Hiche kapohnat jina chu ipi jeh ham tile, tunia Meitei ho noiya i um uva, driver ho po ihi diu, a in thih ho po, chadom le a po pan ding, mi son tolol ho po a pan ding ithanop thei u hi kalungdong ahi. Hiche ho hi, eihon separate administration kimu hen lang gam tum, atum beh a kivaipohna khat nei leu hen. Tunia hichea driver, mali kiti ho loi ahilou vai le sweeper ti ho loi hi Meitei hon ibolsah thei u chu. Eiho noiya hiche ho ipeh thei u chu. Na, tunia hi eiho ikitoh lou jeh uva, Meitei hon akeng toh dap sil ding le, alhong u thih dinga, eikou ahi ti pa hi ikihet u ngai chu. Hiche ihetdoh lou laiseuva chu, nanam ngailutna, nanam khotona, nagam ngailutna chu imacha hi nailou ahi ti hi kihedoh ahi. Hijeh a chu tunia ken kasei chu, Kuki chaten igam inam boina ingaikhoh tahtah pouve. Igam inam boina ho hi ngaikhoh u hitin, boipi tahtah leu hen, tunia Manipur kiti thuchang hi igam sung uva kijih talou ding, igam u hi Kukiland kiti ham, Zogam kiti ham, ipi gam kiti ham khat vang chu tunia akichih um ding ahitai. Ahinla iboipi lou jeh u, inahsah lou jeh u, ingaikhoh lou jeh uva, tuni chan geiya Manipur a i um uva, i kah lah uva min hung kijep lutna, i nam sung uva thina hi um jing ahi. Hiche ho kitang mong mong hen, Kuki chate jalen taute, Kuki chate nopsahna ni hung lhung tahen iti uva ahile, i gam ngailut dan heu hitin, i gam i nam ngailut dan heu hitin, future ding pa veu hitin, natong taute ti chu achaina kasei thei intin, tuni Kuki News hin ve ahin ngailhah jouse, nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.